nama masuk-masuk. Ohom maita martangyang di bagasan rawat tabi. Amin rima kita jongjong. Tai Dio ma Yesus sai ingani. Gigi hodo persirangan Nina Jehovah debata di Israel nang halak na makukupi pangaropaun marhite sian ulosna Nina Jehovah sebao ibaheni jaga hamuma todimuna unang dati hamu mangose marhite-hite guarni debata ama guarni anakna Yesus Kristus guarni tondi perbadia na trumpa langit do tanoon sai di pasaro madamena tuto di tabe. Amen. Tapuji Tuhan marite de nomor 145 ayat sada sahat tutulu. Rap mahita martangiang tangiang panidyangon. Rap madok kita. Ale amanami narimono gijang. Namono pahami sian holong ni roham. Namang ramoti hami marhite hite holong mi. Jalan apa tahu kami di bagasan holong ni roham. Mardongan hasera pun ni roha. Upar hatapot hami do nasolongi hami ho. Sian nasaroha. Tondi pikiran dohot gugunami, jaladongan ipe dan guholongi kami,
songon paklong ni Kristus dihami. Namian dongulum di bagasan toninami. Alai hutulah kami doi marhite-hite pangalaw nami. Hutulah kami do todim, dang beratu kami lomo di roham. Ipe sesama nasa dosa nahula kami. Rupi mahami paturehon pangalaw nami. Jalan di bagasan panugun-nugun todim mahami. Isude ulaw nanayang ulan nami tujulanon. Asa gabi patar di bagasan kami. Dohot di bagasan salut halak. Amunon ni panopayomu. Mari hiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Pohon maita martangiang di bagasan watabi. Kata si patokerto di dihita, saud do natar surati, nasodung di ida ni mata, nasodung binege ni pinggol, nasodung hehe di bagasan rohani jolma, ido di parade de bata, di aka namak kaholongi di bana. Amin. Rap mahita madok tangiang ali amanami. Rap madok mahita. Ali amanami nadipuna gijang. Saya berbadia ma kuarmu. Saya Roma harajobmu. Saya saut ma lomon roham di motong on songon nadipuna gijang. Leon matu hami sedarion hangguluan siapari. Sesama dosa nami songon penesan nami. Dosa nidongan namar dosa Tuhan. Unak kami tugio tukang unjunan. Palua mahami siapa ngago. Ai holo na punah rajaon. Dohot hagogoon. Dohot asangapon rodi saliling ngilelengna. Amin. Majaha mahita marsialusalusan. Ma dan bukuta nabadiai kesamel 26 ayat sada saat 12 tajaha marsoring-soring rima kita jongjong. Tuluhon au ale Jahoba ay marpangalahaw di bagasan hadolotuku doho jala tu Jahoba doau marhaposan dang meol-meol lau. Uji mau ale Jahoba jala sedikit rohakon saya lala maakapiaki dohot rohaki. Ay say solpado di mataku dinggan basam. Dalam marparangi au di bagasan asitongan mi. Dangdung sahudula nau dohot halak sineyang roha. Jaladang huparakupi aka parsibuni. Wagigihod do luhutan ni aka panggete-gete. Jaladang sahudula nau dohot aka parjahat. Sayu paburi-buri do tangaku di bagasan halidangan. Jalasay naeng haliaku langkat kami ale Jahoba. Laho patubegehon suara puji-pujian dohot pajojorhon sude halongangan akana binahen mi. Ale Jahoba mohon niro hajunjungan ni bagasmu dohot hasonggopan ni hamulionmu. Kayunang syarat todiku rap dohot aka pordosa mananguluku tu aka jolma si sosok mudar. Akan na paula-ula hajahaton jalagok sisip siam nasidai. Alai angguau saya marpangalaho di bagasan halidangon. Palua au jala asima roham diau rapita. Jongjong di dalam nati gordo tohtu. Joku majahoba di bagasan akal luhutan. Tai deho ma gloria patri sangap ma di ama. Na
Porsia, di bata Jahubah, hidup ama pargugu nasaha tulusan, na tumapalangit do tano. Au Porsia, Yesus Kristus, anak ni di bata Jahubah nasa sadai, ima na tibuhon si Maria, na gabi-gabian siyan tondi porbadia, adorang suabubuan. Idot tuarta na tumau na bernit, di pangulon ni Silatus, mate terpajal do ibana diau punar silang, jala ditanom. Dungi mulak mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgu, lau kutulis yamun de bata Jahuba, nama naik pargugu nasaha tulusoni, isimai bana pamilang sugu tu tanoon, manguhumi anak na mangulu, dohok na mate. Au Porsia, tondi porbadia, daladong sada huria na badia, huria atau ni anak Kristen akan na badia, do ia sesani dosa, do tani do mandok, mulak mangulu sugut daging nyalak nang mate, do yang luan na sora suda. Amin. Kudul mahamu. Kabegema edeni koru PWMI. Kabegema patu julu ni Jamita, kita sadarion, mana tersurat di Hebrew 2 ayat 5 1 2 dahama apa yutihut ma di bagasan rohat tabi
ma hata ni di bata. Aidada tu aka suru-suruani pagongkopon ibana kasiangan sugut. Nah, taha-taha. Alay adong do nama katidakon disurati. Ahado jolmai ubahen na diingot to ibana. Manang anak ni jolmai ubahen na ditatap ko ibana. Otik di pauru ho ibana tutoru ni aka suru-suruan. Hasangapon dohot hamuliaon ditupalhon ho tu ibana. Talungut na do dipatuduk ko tutoru ni patna. Ay dinatuduk nai salu nai tu ibana dang adong tadi. Naso uduk tu ibana alayang gonuaeng dak taida dope nang tuduk tu ibana salu nai. Alai na pina orunai otik tutoru ni aka suru-suruani ima Yesus taida namar tupalhon hasangapon dohot hamuliaon alanunga diatahon hamatiani asasian asiniroha ni debata ibana mangahap hamatean ni mokop saluhut. Aibana hapatean jala parmulaan ni nasada na adong. Kung jolo ditugihon ibana torop anak tu hasangapon. Nama ibana parmulaan ni haluon na sidai. Ipajongjong sundingan marhite-hite si taonon. Ay haroroan siyan na sadado saluna. Napa badiaho doho na pinabadia nai. Alani i dang dihailahon ibana manggoar nasida aka anggina. Ay ninna do baritanokku do goarmu baka anggiku. Tonga-tonga ni hureido ende honokku. Oh. Amen. Martua ma natu mangihon hata ni debata jala naupioksa. Amen. Apa saat ma piliata karede hita nomor tulwas 20 sadaro dulu nomma hata ni debata kita nadong diuriaon jolo dohot yaka ama do ina nadong di bagas tabi. Pasangak majahuba marhite sian hamoramu dohot marhite sian partumuaan ni sadok pangomuamu. Jadi marsipijok ma aka sopom jala sirnip tua anggur aka panggilanganmu. Amin. Arede hita senomor 20. Kana sabagas amakomo Tuhan Yesus Muhammad sairingas asumatku Bangkalian
pasu-pasu, oh Tuhan. Sai pasu-pasu, oh Tuhan, namin elehon tujolo. Asa dipakai hurian, kau pasangan pun hototo. Tabigema tikting miguriata. Shalom. Horas Madita, selamat hari Minggu. Somoninang diamanami, inanami, na madohoti ibadah Minggu, ijabutta manang diingat tabi. Tapatakas ma, tikting manang buah-buah di Mingguta di Bagasan Sadarion. Minggu Sadarion 10 Oktober 2021, Peliata, kapasahat mai, makin, dinasahat mama masuki, ruangan ibadahon kita. Di hari Rabu 10 Oktober 2021 di Patupa Huriata do ibadah evangelisasi di gabungan sektor Patupa secara Zoom. 5 dimulai pukul 20 WIB di hari Rabu. Meeting ID untuk Zoom Buido Idauta adong di buletin mau di share melalui WhatsApp. Di hari Kamis 10 Oktober 2021 pertanyaan PWMI di Patupa di gereja masuk pukul 10 WIB. Jala diuduti pertanyaan P2MI masuk pukul 10 WIB. Di hari Jumat 15 Oktober 2021 Patupado sermon LS CLS dohot majelis 5 di gereja masuk pukul 10 WIB. Jala diuduti pelayan ibadah minggu siang manang gelombang napaduahon asa latihan setelah sermon masuk pukul 10 WIB. Di hari Sabtu 16 Oktober 2021 sermon guru sekolah minggu Patupa secara Zoom masuk pukul 10 WIB. Pertanyaan P3MI di Patupa di gereja masuk pukul 10 WIB. Pangido tuaka anggota P3MI masa bui mandohoti pertanyaan on secara offline manang secara Zoom. Minggu 10 Oktober 2021 Somot Nasomal kasato pilihan kita hot dope Somot Nasomal ima dinalaho masuk ke ruangan ibadah. Damang dainang nahinaholongan aka ruas ni huriatan nama ulang tahun perkawinan periode tanggal 10 sahatu 10 Oktober 2021 adong onom keluarga. Dohot aka ruas nama ulang tahun hari hatu tubuh periode 10 sahat 10 Oktober 2021 adong 20 halap. Hatani debatan naga besongon silua ucapan selamat ulang tahun tuaka ruas ni huriata ima natar surat di 5 Musa 20 walu ayat walu. Dokonon ni Jahoba ma pasu-pasu madongani ho di bagasan akka sopom dohot di saluhut na jinama ni tanganmu. Jala pasu-pasuon na doho di tano na nilehon ni Jahoba debatam tuho.
keluarga besar GMI Kasih Karunia Jalan Hang Tua nomor 2 Medan, Kasahaton selama ulang tahun, Gajang Ma Umur Munah, Pas Jala Goplas Niroha Toktong, Kuata Yesus Kristus ma nama masu-masu kita. Dikting nomor ragam. Bagi anak jemaat yang akan mengikuti kelas katekisasi Sidi, Manang Marguru Malua, supaya segera mendaftar kepada asisten 2 pimpinan jemaat, 5 Inang Pendeta RM Marpau, Manang tu Sekretariat Gereja, paling lambat Sadarion tanggal 10 Oktober 2020 sada. Dara udut tusi di Minggu Naro 17 Oktober 2020 sada, Patupado Pajaloon, Tuaka Anak Kota, Nalaho Marguru Malua, 5 di Patupa di gelombang kedua. Namangihut Jambore Anak Sekolah Minggu GMI Wilayah Sada. Jambore Anak Sekolah Minggu GMI Wilayah Sada dilaksanakan secara virtual pada hari Minggu 17 Oktober 2021, waktu pukul 8 sampai dengan 15 WIB. Tema, Aku Hebat, Aku Jadi Berkat. Diharapkan kepada semua anak sekolah minggu untuk dapat mengikuti acara tersebut, dibantu oleh guru sekolah minggu dan para orang tua. Dikting Namangihut, Konferensi Agung Gereja Metodis Indonesia. Konferensi Agung Gereja Metodis Indonesia akan dilaksanakan pada tanggal 22 hingga 24 Oktober 2021 secara virtual. Pusat virtual yaitu di GMI Wesley Jakarta. Mari kita doakan supaya pelaksanaannya dapat berjalan dengan baik. Warta berita renovasi. Bapak Ibu yang terkasih, demikian juga para jemaat yang mengikuti ibadah ini melalui live streaming di rumah kita masing-masing. Puji Tuhan, renovasi yang sudah dimulai sejak tanggal 6 September 2021 sampai saat ini sudah berjalan dengan baik sesuai dengan rencana. Kita tetap berdoa agar pekerjaan dapat berjalan dengan baik. Kami panitia renovasi mengucapkan terima kasih bagi semua jemaat yang sudah memberikan dukungan, baik doa, baik dukungan materi, baik dukungan tenaga untuk pekerjaan renovasi gedung gereja kita. Dana yang sudah terkumpul sampai dengan 9 Oktober 2021 kemarin, yaitu sebesar Rp518.250.000. Terpujilah nama Tuhan. Dana yang terkumpul ini adalah yang sudah cash. Kita juga telah bersama-sama dengan para jemaat dalam menyampaikan janji iman. Puji Tuhan. Kami panitia tetap mengharapkan dukungan jemaat GMI Kasih Karunia untuk berpartisipasi dalam renovasi ini, dan apabila ingin menyerahkan dana dapat melalui rekening Bank Mandiri yang ada pada tayangan YouTube GMI Kasih Karunia. Mau lihat ima dikting mengenai renovasi ini Huriata. Pengonima sahak nitikting Huriata di Bagasan Sadarion. Adorakso martangiak kita tangiang hamalimon. Paredeita sian buku ede nomor 310 sia ayat sada.
Puji-pujian dohot hamoleateon do Tuhan, upasahat kami tujulom di manugut nyarion. Rohami Tuhan sian bagas nami be, manang marsadani rohami diak keinganan nabi be, ima ruas ni huriam Gereja Metodis Indonesia Kasih Karunia, na adong di Jalan Hang Tuah nomor 2 Medanon. Inalaho pasahaton Insane MIDI pack. hamoleateo dohot puji-pujian ni rohanami tujulom. Naing nian Tuhan Dapatkan CD-nya marhite dengan tiki nani menghubungi lehon saudari mulihami Betty ganuk di marsada-sada 0811 pakeon 607 nami mai 9990 laho atau saudari mandapoton Stefani. ho pasahaton hamoleateo do puji-pujian nami uhut Hanya di pasahaton hadirat Tuhan holu nami di tujulom. Gunung Kudusnya. Kita Asim dibaharui maroham ale dan Tuhan disegarkan. yakon mahami naro tujulom yakon ma saluhukna hamoleateo so puji-pujian ni rohanami. Manadda rohami Tuhan dihadirion nami ganuk marsada-sada nasotama nian hami ro majonok ho alami akka pangalau sion dohot hadusaon nami. Dibaheni ali Tuhan asi maroham mardidahami yakon jala marpamuati maho diak kehadirion nami. Asatama Tuhan hami ro tujulom ditikion. Asatama hami pasahaton pangiduan nami dijulom. Tuhan asi maroham marpangiduan mahami marhite tangiang namion. Jumulo Tuhan pangiduan nami dongani jala pasu-pasu masaluhu nahami ruas mihuriamon. Biakana met-met, biakana magudang, songoninang biaka naung lanjut usia. Diinganan nami be, diaka ulaun nami be piale Tuhan asiroham. Urupi pargugui hami. Dina madalani ari-ari ni ngolu nami Tuhan. Yaka ulaun nahulahami nagabe dalan ni akan narikot di parngoluan nami pasu-pasu male Tuhan. Yaka yanakon nami namar sikola nahu pagudag-gudang hami nanilehonmu di tonga-tonga ni keluarga nami be. Pasu-pasu kay anak kon nami Tuhan gabi anak na burju na mangului jala pargugui hami dinalahu manugu-nugu mangajari nasida. Yaka anak kon ni huriam ali Tuhan naung tuk umur nalaho marumah tangga na masihol hami asa daputar rokap nian nasida Tuhan. Ipe buanon nami matujulom. Asa homa na patuduhon akarokap nauli di tonga-tonga ni ngulu nasida. Tungoni nang akarokap ulaon na denggan na gabi dapot niya kay anakon nami. Manang di dia pe Tuhan, di diuriak kay anakon nami gabi japalan ni ngulu di nasida. Asiro hamali Tuhan patuduhon ma. Pasu-pasumi tu tonga-tonga ni anakon nami Tuhan. Asa bui nasida marlas ni roha. Jala hami pe akan naturasna. Boy hami toktong Tuhan. Laho manugu-nugu nasida. Asa toktong burju. Mangului ho nang mangului akan naturasna pe. Ali Tuhan dipata parisi roha. Dinaganuk minggu toktong dohami mangido tujulom. Asa dia karuas ni huriam naung marhot ripe. Dina soda potad dope diaka hagabeo dia anak tuhut buru. Ipe Tuhan, upasahat kami matuho. Asa homa nama masu-masu nasida. Nama ngalehon hagabeo di nasida Tuhan hobar tulomo ni roham. Ale debata para siroha. Minggu sadarion marningot kami diaka dongan nami namar sahid.
Ali Tuhan, kubuan hami tujulum, yanakon ni Huriam, Manuel Marganda Sirait, Dina madalani pengobatan ibanan waing operasi. Asiroham ali Tuhan parguguy akka pangubati, pasu-pasu akka ubat, pasu-pasu akka tangan ni akka para medis, asa marhite-hite pengobatani, boy malum sian sahidna, jala boy mulak ipas diakka na mangulahon ulahon nali Tuhan. Pos dorohan nami, pasahaton nami mayanakon namion, dongan namion tujulom, o mali Tuhan na mangaramoti. Songoninang dongan nami na dibagasan parsahiton, buan hami tujulom ina nami Nyonya LS Dr. Andus Elie Hutapea Burutubing. Na nami manang iboto nami Yohani Gultom, songoninang ama nami LS JR Butar-Butar, nuaing nasida di bagasan namar sahid ali Tuhan, apehon mantanganmu naguk kuasoi, mangalehon pos niroha duhut gugu di nasida. Pasu-pasu akka si panganon si numon, songoninang akka ubat. Gabe manabay hahipasot di nasida, boy mulak hipas, mangulahon akka ulahon na Tuhan. Pasat kami nang tujulum, diakka ama nami, ina nami, naung gajang umurna. Kuboto hami Tuhan, di hagaleon ni pamantang nasida. Asiroham Tuhan, toktong ma, todim, todi purbadiai. Nama norangi, roha doho pikiran ni ama nami, ina nami, naung dilehon ho gajang ni umur. Asa toktong nasida le Tuhan, marpakirimon, diasi doho tolong ni roham. Molotung pe Tuhan, nalehonon muda piaka gajang ni umur, alai lehon manang hahipason dohon gugu. Songoninang diaka keluarga, nama dongani, nama ngaramoti nasida. Ali Tuhan debata para siroha, titikyon buanon nami ditangyang namion, ulaon na masa di tonga-tonga ni Huriamon ali Tuhan, ima nahupatu pahami renovasi, dinamarsakap akka naposom, songoninang panitia, laho padenggaton bagas Huriaon, urupi mahami saluhukna, panitia rapto sudiruas, asa marsadatai hami, di bagasan na masi tugu-tuguan, dinalaho patupahoni saluhukna. Asa anggiatnya Tuhan, kui mardala dohot denggan. Jala ajar-ajari hami saluhukna, asa manang dia pena bui hupatupahami, paingot kami Tuhan, asa sasudenai hubain hami, laho pasangapon ho. Asiro hamali Tuhan, pos dorohanami, lehononmu mai, kobar tuasi ni roham. Buanon nami tujulom nang sudi pangula di Huriamon. Songoninang naposom akka padita nami. Naung martugas nagabe pimpinan jemaat dot asisten di Huriamon. Dot sudi akka LS CLS rodi akka majelis. Songoninang akka pengurus ni seksi. Asa bui ni anali Tuhan, tok-tok kami, marsadani roha, dinalaho patupahon ulaon nadumenggan, tonga-tonga ni Huriamon. Ali Tuhan, debata para siroha, toktong dobuanon nami tujulom, dinamasa pandemi COVID-19, di tonga-tonga nami, di tonga-tonga di bangso nami, nang dilihat purtibion. Asiroham Tuhan, tugu-tugu hami saluhukna, asa malua hami si anak kaparmarani, jala margugu hami, dinalaho mangulak kaulon nami tuaka ari namang ihut dope. Urupi nang
pasu-pasu nangaka uluan ni negara nami, bangsa nami, asabui terpatupani pamarentah nami, akan aduminggan dinalaho menghadapi akan masa di tengah-tengah ni negara namion. Maulia tema pasat kami tujulum ali Tuhan, tatap mahami saluhutna dinalaho begion nami pehatam si pasahaton ni naposom pakulingi mahami ganup marsada-sada marhite todim asa hatami boy mian di bagasan rohanami jala mangulu di bagasan ngulu nami yadung mulak pehami Tuhan tu bagas nami be manopot akasi topoton nami manang mangula akasi ulaon nami toktong maho namian atami mian di bagasan ngulu nami asa gabi bui hami dangi ni hatam patuduhon akka ulaon nadenggan tonga-tonga ni masyarakat manang di dia behami maringanan ali Tuhan. Mauliate madiho Tuhan, kon matangiang pangiduan nami. Pahat dope nasolot di bagasan rohani akayanak kon muruas ni huriamon. Parbinoto doho Tuhan, sailehon maasini roham dihami, yak katiki halehetanna hobbar tulomoni roham. Jalo ma Tuhan tangiang elele namion. Pasahat kami tuho di bagasan goar ni Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nalaho mangarade hita tumangihon hatani tuhata marede mahita sian buku ede nomor 320 sada ayat sada doho tolu rim mahita jongjong. Lomba dita sa luhutna di hamua manami nanami arok sada berita naming kuna lewat dan dititikon di gelombang kedua
taringot tu keputusan di konferensi resort na tajalo gabe calon le speaker sada ama sian sektor Medan Kota ima amang Quezon Kota Barat alani na salpo kapangido na si daro tujolo kata daw dirina asa sudehi tamar binoto isi do na sida inangido ma to amangi ron na sida tujolo silakan ma. Ya. Udah buka setokin masker nak. Ya, Om Nasida kas tahu tuh bolo pajupak kita menang dari dia berarti calon le speaker tado Nasida. Oleh te mamang, oleh te dita salutna horas ma. Tabasa darohatta bertangya kita. Puji-pujian dohot mauliate di sobbahon rohanami tu adupan oleh Tuhan. Disialasi dohot holong ni roham na totong adongani hami mangaramuti hami. Dinabui hami marhai pason rosyan bagas nami betu bagas curom. Muji pasangapon guarmu na beria. Dorohan nami ale debatana roho tu tonga-tonga nami memperabadiai hami. Terlumubi dinalau manangion hatami hami. Rasi rohanang pikiran nami marhite todim asamian hatami di ngulu nami. Pakian nami nalahu memuji pasangapon Tuhanmu. Tong ale Tuhan. Pakulingi mahami marhite hatam do todim. Ainung ngarade hami manangi hosa. Jalan apo sompe dinalau pasahaton. Perbadiai jala parubui. Jalo matang yang nami di bagasan goarnya anakmu Tuhan Yesus. Amin. Kata ni debata nagabe turpuk jamita di minggutta sadarion. Imana tersurat di buku Nabadia sinuraton ni si Markus iddu 10 memuka maisian ayat sada saha rudi ayat 12 songonon marindok hucaha di bagas goarni tuatta Yesus Kristus dungi borhat ma Yesus siani jelasahat ma tuluat Judea na diiparni batang aik Jordan. Jadi dirongomi na toropi muse ibana. Gabe diulahi ma mangajari nasida songon na somal. Laus Roma akaparise mangujuni ibana. Oddo suku-sukun nasida. Beha. Najari do sirakonon ni bawa dongan saripena. Alai ia lusi ibana ma nasida ayaha dipatikon si Musa Tuhamu gabe di dok nasida ma dioloi si Musa do mabain surat sirang laho paulakton alai dia lusi Yesus manasida ala ni takang ni rohamuna do bain na disurat tot Tuhamu aturan na songoni alai sian mula na idope dihato topanai bawa dohot boru-boru na sida di bahen alani ita dikonon ni bawa do amana dohot inana patopoton dirina tu niolina gabe sada daging do nasida na dua. Asa dada dua benasida. Tung sada daging do. Konpe naung pinadomu ni debata. Dang jadi sirangon ni colma. Asa dung muli nasida. Ulahi sisian nama manukun ibana taringot tusi. Gabenin nama madok nasida. Napaulak kon dongan saripena
Dungi dioli na asing pangalakup doi bana di sini. Baru-baru ipe molo sirang dirina sian sinodukna jala dibuat na asing pangalakup. Ido sahatna. Ya muamanami nanami na hinahulungan kisuk-kisuk rohamuna bahasa maride ede tarpasu-pasu kami sadarion indah rohamuna deh. Alana gudang ison akka pengantin-pengantin lama. Amin. Yan sangat denggak kia molo hudul berdampingan kan. Ini masih diopat tangan musik. Ya mu manami na hinaulungan hiadu jami tahun turpu jami tahun bisa ada kebaktian minggu. Jala husuk kuma di sude ruas naro mar minggu tikini. Adong do siak kamu naung mardonga saripe nasohea berbeda manang nasohea yang tidak pernah bertengkar selama ini. Adong masada ama jongjong. Awamang ngedulu tahu kay mardonga saripe dakya hami berbeda do inatta di jabu. Puji tu medah. Baru amang enang, kamu akan arong di son. Arong luna songoni? Dakya berbeda, dakya mersol do amatta do inatta. Langka do ya deh. Jedung saya kebaktia di Jepang yang matau mau. Tuhoro amang nahuruk ko na. 70 tahun kaya mardonga saripe. Dakya hamerka. Aku juga penasaran. Kumang. Jaya hamaresek namang. Hidup amang ima. Saya bisa menerima istri saya apa adanya. Saling mengasihi dan saling mengampuni. Berpuji Tuhan madah. Dia muamanami nanami hinaulungan. Hatani debatanak kaning naung tabigi jalanan aing sipah usorot tadi bagasan roha nang pikiratta. Dina taripar Tuhan Yesus sian huta Galilea tu huta Judea. Ibari bani aik Jordan. Laos rongum maka jol mana toropi madapot toni mana mengido akka panuturion dohot pangajarion taringot Tuhan tani debata. Jalaido na lao gabe si parsiajarot tasadarion taringot tu pardongan saripeo. Kalau tema kita di minggu tasadarion ima badan na tugu. Karena adong do sada istilah di Hitalak Batak isi sior se badan puripurna tumato. Ya muamanami nanami na hinaulungan Roma halak parisi manukut Tuhan Yesus. Jala di suku-sukune sebenarnya nalau mangujuni do ibana. Mangujuni mana do nasida. Di suku-suku anak kaning Tuhan Yesus. Beha. Na jadi do sirakonon ni bawa dongan saripena. Ima suku-suku ni halak parisei. Alai. Sada gabi tradisi di halak Yahudi. Molorok kalak na manukun. Halusna suku-suku. Itu sifatnya alat Yahudi. Laos didok Tuhan Yesus mak tunasida. Ayah hadipati konsimu satu kamu. Yang itu. Ya lusi nasida ma Tuhan Yesus. Diolosi Musa doh mabain surat sirang laho paulak. Ya mu manami nanami na hinaulungan. Adong dua guru pangajari. Manang
Rabi Yahudi sebelum karoroni Tuhan Yesus. Nah, saya berpendapat sada bawa boido manairakon perdijabuna molo terdapat mangalaku. Nah, sada nai madok sada bawa boido manairakon perdijabuna molo dang lomo berohana mida perdijabunai. Di dua pendapaton. Alana Rabi manang guru mengajari halak jauh na terkenal. Sangat-sangat berpengaruh. Kalau yang gudang mah, nah menghitun pendapat ni, mulu nak perjulai nak kaning Rabi samai, balu napa 2 tahun ima Rabi Hillel. Gudang mana menghitun ajaran ni Rabi Hillel nama dok, bodo sirakonon perdijabu, mulu solomo beroha mengida. Dalam merdom itu sido, suku-suku na Tuhan Yesus. Bahkan dikembakkan dope sada rabi na mangihut, ima Rabi Akiba di tahun 175 sesudah Masehi. Pengajaran ni Rabi Hillel nakaning. Dok sada bawa bui manirakon perdijabuna molo dang baga bagaimana molo nung mulai ngoru haulian na kan lebih hebat dulu misalkan. Jadi dia lusi Tuhan Yesus ma nasida alana dipatik kosi Musa do mau tabereng di 5 Musa 4 ayat sada 5 Musa 24 ayat sada sampai 4. Karingot tu nabui manirakon perdijabu. Dia halus ni Tuhan Yesus bahwa nunga adong siya mula na disurat tol debata bahwa ditoppa dohot buru-buru ditoppa debata. Jadi semulanay nung nga ditoto debata bawai iko mardongat sarite. Jadi mulu tabera nga manginang imana ni surat ni si Musa sada Musa bidu 2 ayat 24 tahun ng tabigin at kaning gabi tarik kuno ni baway ma amana dohot inana madapoton niulin. Jadi di si naman o tuhon bawa dohot buru-buru mardong asaripe dang jolma alay debata. Jala badiadoi perdonga sari peoni di debata. Jala molo badiado perdonga sari peoni di debata, berarti ko badiadoi dang di kita kajol ma. Amin. Unang arok kalak na menganggap sepele. Jadi molo taparsia jari lapatan ni sada daging nakaning manang naung di pasada debata takkolan sebatas hubungan suami istri amangin. Sada daging bahkan lebih erat lebih kuat hubungan suami istri dibandingkan hubungan persaudaraan. Namar hamarang itu dia lebih kuat itu. Alana sonoro nakaindang hawala sebatas hubungan suami istri benaido hatani debata sada daging alai hubungan menyatu roh jiwa dan tubuh ido masuk ni hatani debata mana ido benna molo
na memang sitong do marsyaulo nga namatay natay budu ipakilalaw namatay na masa di natay no sungoni sibalik na ate arong do diha mo manginang na sungoni alanya alana dan hubungan lahir dan batin bahkan hubungan tubuh roh dan jiwa di dalam penyatuan Tuhan itu. Nah dimaksudkan ni hata ni debata. Jaladang bui yang disirang jolma manangah pena domuni debata. Lana dang jolma na padubungan debatado. Jala sakat ni debatado na pasauton. Dang sakat ni jolma. Bahkan kalau kita lihat apa yang dikatakan Paulus dalam Efesus pasal 5 ayat 22 sampai 33 dikatakan di situ dasar rumah tangga adalah kasih. Itu. Jadi alani do dia mau manami nanami dipaing apostol Paulus do ngolota jaha di 2 Korintus 6 ayat 10:4. Janganlah kamu merupakan pasangan yang tidak seimbang. Labatan si molo sada bawa yang manopo sada boru jolo ikon manat. Atau ikut jolo pangidonna tu debata Tuhan. Patudu matuau si rokap ni todikku. Asa unang salah pilit. Alana molonungi padobo debata dang bobe sirangon ni colma. Dang bobe so nama luar baju. Dituhor. Dipakai. Wala bosan. Timon. Tidak bisa. Itu Bapak Saudara. Jadi alani dihamu manami nanai minahin holongan. Baik tuak kayan nami na romar minggu di sedarion, nang tuak manami nanami pengantin lama. Firman Tuhan mengatakan bahwa yang sudah dipersatukan Allah tidak boleh diceraikan oleh manusia. Karena alasan apapun. Tengbui. AHP masalahnya. Harus dijalani hidup ini bersama-sama. Jadi alani dihamu manami nanami nahinlongan. Hidup ben manat. Hidup kata ni dibata. Manat jala memang digumuli dalam doa, didoakan, diminta kepada Tuhan kalau belum mendapat jodoh. Supaya tidak salah pilih. Jadi adong masa ada sepasang suami istri na hidup bahagia, harmonis keluargana, amat teipe holong rohana tu inatay pe holong rohana tu amatay. Alay inat tahun saya berusaha do tampil baga di juluni amatay. Ya sedikan namang inang. Tapi dituhur maka makeup si godang harga asa tetap bagak di juluni amatay. Tapi ternyata dak sudah makeup boy cocok tuh. Ban. Yang itu, nang tuh makeup si godang harga ternyata dak sudah makeup ibu cocok. Kalau dungi pakai mah makeup si godang harga on, gawe mulai mah roh buhina. Asalon narohana. Ipang hidup batu amat tahun operasi plastik mau indah sebagai musik indah. Oh, operasi plastik alay. Nabi HP penampilanmu. Kita doholong rohak kutuho. Alay ala saya dipanghiduin aton kono operasi plastik. Ya udah. Operasi plastik. Jadi mau operasi plastik. Mula mabagak buh ini inat. Tapi ternyata adong do batas-batas waktu nah ade, amang inang. Operasi plastik dang tahlil.
Gabi roa mana semula. Dung habis pengaruh ni operasi plastik. Gabi merukil main atau dang barani be keluar sejadu. Mamering amat teh be mana ngamulai maila. Alai amat teh saya dah ulang maila, kolong lor waktu. Alai disadatiki ditugas sama maton di luar kota. Jala di perjalanan terjadi kecelakaan. Di babua matu inatai na kecelakaan ini salah satu pengaruhna dang bube mernida. Mula mama dung malum sa rumah sakit mula mama tei tak madang bui mernida. Hiduplah mereka beberapa tahun lagi setelah kejadian itu. Alai alani pengaruh ni operasi plastikon gabe julu mainat tadi judi bata. Hidung itaruhon ninat tudian berhusik-husik makai natta ke siro ate. Jadi tinggal honi natai. Mendong na banguru sama ton, na mabitung se, anak ton na swadong di julu na. Terbegini amat ton. Maido amat ton. Yang butuh hodo. Ala ni holong ni rohakku do asaw nang mailay na tahami di julukku ben na hubay pura-pura mabitung. Dang na mabitung ako. Yung nang pola asiro hambang idaw. Alana setiap kubereng imana na sa lilimon, selalu marukil imana, selalu tangis. Tak kemangidaw perang parani. Jadi do ben na hubayan pura-pura mabitung. Asal nang mailay manarak doho tao. Ima ala ni holong ni rohak. Jadi dia mu namin ay naulungan. Itulah yang dikehendaki Tuhan bagi kita. Hendaklah kasih itu menjadi pengikat. Pengikat hubungan kita. Dan mempersatukan segala hubungan. Yang mampu mengalahkan segala pikiran-pikiran yang membuat kita berubah dari orang yang kita cintai. Kasih yang daripada Tuhan. Hendaklah itu yang selalu mendiami hati kita. Sehingga kalaupun terjadi perubahan waktu, terjadi perubahan usia, ada yang mengenangkan? Ang duanong, ang baga binatay Unang marak kita merdalan namatay itu inatay masongon na manugunaw hubereng salah bisongon ikan orang dua siap kamu amang nama dua songon itu inata kurak udah merdalan marsitiu pan dengan sudah nai ikon tubuh sian holong ni ido na mampu mangarahut holong ni hita jolma asa marsyaullah kita sama hita terlumubi diakka na suami istri. Amin. Maulia tiadi oleh Tuhan di siang hatam nam di patong haso tonga-tongani Tuhan nami. Hidup hatamnya oleh Tuhan na pinadumu di batana sudadi disiram oleh Jalma. Bain ma padan nami padan natugu diadupamu nang diadupami hamucol. Satu tok kami marlas ni roha memuji pasangak kepun guarmo. Rab dohot perdidadu nami nang salut akay anak konang pinopar nami. Samarhitei mermulia mersangap maguarmo. Jalo matang yang nami. Mau pasat kami di bagasan guar ya nakmu Tuhan Yesus. Amin. Hidup hatani debata Naga bisa ada daging donasi dana duai. Asa dada dua benasida. Tung sada daging do.
Rima hita jongjong, tak maita mangdeon tapuji debata. Saya dipasu-pasu jala di dramoti Tuhan debata mahamu. Dipasodakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala asi marohana midahamu. Idopakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala dipasaorhon madamena tuton dimunabe. Amen.